Każdy, kto dopiero zaczyna swoją przygodę i każdy, kto chce wspiąć się na wyżyny swoich umiejętności, szuka jednego – wiedzy. W świecie pełnym bitew, strategii i rywalizacji klucz do zwycięstwa tkwi m.in. w zrozumieniu bohaterów. Jednym z miejsc, które powinno dostarczać tej wiedzy, jest oficjalny kanał Call of Dragons. To właśnie tam pojawił się nowy poradnik poświęcony Walderowi, bohaterowi, który pomimo tego, że jest bohaterem epickim, potrafi siać spustoszenie w szeregach wroga. Czy ten poradnik jest dobry, czy może wprowadza nowych w błąd? Jako weteran z ponad 740 dniami logowań, który brał udział w niezliczonych bitwach, nie zamierzam patrzeć na ten poradnik przez różowe okulary. Ocenimy go pod każdym kątem, od wartości merytorycznej przez przydatność dla graczy, aż po samą oprawę wizualno-dźwiękową. Czy ten film rzeczywiście uczy i daje przewagę na polu walki, czy tylko powtarza to, co już wiemy? Czas to sprawdzić. Jak możemy zauważyć, sam film jest dosyć krótki, ale może wiedza w nim zawarta jest tak mocno skondensowana, że umieścili w tych 4 minutach wszystko, co nowy gracz powinien wiedzieć. Przejdźmy więc do oglądania. He's a battlefield powerhouse. With his massive area of effect damage and potent buffs, he can turn the tide of any battle. Walder's Ice Breath strikes from afar, dealing damage and reducing enemy attack power by 20% for 2 seconds. Wiem, że minęło dopiero 16 sekund, ale jeśli chodzi właśnie o jakość wykonania, o te tutaj przebitki są naprawdę bardzo ładne. Uważam, że ta grafika tutaj jest naprawdę cudowna, no i czegoś takiego naprawdę nie zauważymy u żadnego content kreatora. Oczywiście te skille mógłbym sobie nawet ja powycinać i je wkleić, ale żeby zrobić taką grafikę, potrzebowałbym naprawdę dużo czasu, no a nie oszukujmy się, poświęcony czas do zysków nie byłby tutaj równomierny. Dlatego jeśli oglądacie innych twórców, to oni nie robią tam żadnych cięć nawet, tylko po prostu sobie cały czas mówią. Oczywiście samymi cięciami można wyciąć dużo zbędnych rzeczy, które są niepotrzebne i nie wnoszą zupełnie nic, ale z tego co widzicie, mało kto w ogóle wkłada jakąkolwiek edycję w te filmy. Przejdźmy sobie dalej. Max out Walder's active skill Ice Breath for a magic damage factor of 600. Royal Court Mage boosts your magic unit's attack and HP by 10%. With Frostbite, Walder ensures your legion deals. Tutaj zatrzymajmy się na chwilę, bo uważam, że taka przerwa długa tutaj nie była potrzebna. Nic się w ogóle nie dzieje, gra sobie tylko muzyczka. Rozumiem, że może to było tylko po to, żeby ktoś sobie przeczytał skilla, ale ten skill nie jest jakiś długi, nie ma tutaj co czytać. No i druga sprawa, która mnie tutaj zasmuciła akurat. Walder, który ma umiejętności na poziomie 5, 2, 1, 0. Mając dostęp tak naprawdę do wszystkich bohaterów, jakich tylko chcą, mogliby zrobić taki film chociażby na przebudzonym Waldyrze, żeby nowy gracz widział, że taki Waldyr ma na przykład 10% ataku magicznego, a nie tylko 4%. Wiem, że ostatecznie to widać, ale myślę, że nowy gracz też by się ucieszył, jednak gdyby to 10 była tutaj podświetlona, a nie 4. With Frostbite, Walder ensures your legion deals 15% more hero skill damage. And don't forget Icy Veins. This passive skill provides a powerful shield that absorbs a significant amount of damage whenever Walder's legion takes hero skill damage, giving you the sustain to outlast your foes. With Tide of Winter, Ice Breath now chills 3 legions and slows their march speed by 20%. The damage factor increases to 700, making it even more devastating. So, Póki co, jeśli miałbym spojrzeć na jakieś plusy, to jedynym plusem jest poziom wizualny, naprawdę ładnie to wygląda. Ale widzicie, że ten film na pewno przeszedł przez kilka rąk, no i nikt nie zwrócił na to uwagę, że Walder uderza w 4 cele, a nie w 3. Oczywiście, żeby nie było, że tutaj szerzę nieprawidłowości, że szerzę fejki. Macie tutaj dowód, że Walder trafia w 4 legiony, a potem do mnie piszecie: o Anioł, to jest oficjalna informacja, jak możesz nie wierzyć twórcom? No tutaj mamy taki przykład, który jest może mały, może niewielki, ale naprawdę daje do myślenia. let's examine the most powerful artifacts for Walder. First up, we have the Phoenix Eye, a powerful artifact that boosts magic unit attack and legion attack. Harness the Phoenix Fury to unleash diffuse damage across up to 5 enemy legions. The Magic Bomb boosts your magic unit attack and legion attack. Target a legion, and after 8 seconds the bomb detonates, damaging up to 3 nearby enemy legions. Note that damage decreases with more targets. Ever Ice boosts your magic unit defense and
Miałem tego nie zatrzymywać i ocenić to dopiero po tym segmencie z artefaktami, ale wspominanie w ogóle o niebieskich artefaktach to jest naprawdę duży red flag. Umówmy się, nikt nie używa niebieskich artefaktów, no i nikt ich nie powinien używać. No a tak jak mówiłem we wstępie, oficjalny kanał Call of Dragons jest jednak 2 półki wyżej, jeśli chodzi o content kreatorów, no bo osoba, która dopiero pobierze grę, no to w pierwszej kolejności, jeśli będzie zainteresowana jakimiś filmami, to wejdzie właśnie na oficjalny kanał. Dopiero potem wraz z upływem czasu taka osoba może będzie szukała tej wiedzy dalej, ale takie pierwsze kroki osoba, która dopiero zaczyna swoją przygodę z nową grą, raczej zerknie na oficjalny kanał, dopiero potem na innych twórców. No i wspominanie o niebieskich artefaktach dla tych nowych jest w ogóle strzałem w kolano, no bo jeśli któryś z nich się zdecyduje na zrobienie niebieskiego artefaktu, no to nie oszukujmy się, straci ten magiczny pył potrzebny do ulepszania danego artefaktu. Dlatego tutaj muszę dać naprawdę duże nie dla czegoś takiego. While dealing damage to 2 enemy legions and inflicting Hoarfrost to reduce their march speed for 5 seconds. Each artifact offers unique advantages to control the battlefield and ensure victory. Two of the strongest war pets for Walder are the Ice Lizard and the Thunder Lizard. Poczekajmy, dajmy im szansę, zobaczmy na argumenty, może sam o czymś nie wiem. Let's go. The Ice Lizard is a must-have for mage setups. Its rage skill, Ice Core, Asker. summons ice orbs that follow any legion targeted by a hero's rage skill. These orbs deal magic damage over 3 seconds, scaling with intelligence. Damaged legions are frozen, reducing their march speed for 3 seconds. Next up, the Thunder Lizard. Unlike its icy counterpart, this electrifying pet targets single foes. Its rage skill, Tempest, unleashes a powerful magic attack. If you're strategizing for precision strikes, the Thunder Lizard is your go-to choice. Freeze foes with the Ice Lizard, or strike them with the Thunder Lizard. The choice is yours. Walder pairs well with Val. Dobra, segment petów jest już za nami. Jeśli chodzi o pupile, to absolutnie nikomu niech nie przyjdzie do głowy używanie burzowego jaszczura. Ten pupil jest najgorszym z najgorszych wyborów. No, nie oszukujmy się, to jest najgorszy wybór, jaki tylko jest w grze dla legionów magicznych. W ogóle dla wszystkich legionów. Ten pupil nie powinien istnieć. Ktoś może przyjść i zapytać, ale dlaczego burzowy jaszczur jest taki zły? Odpowiedź jest bardzo, ale to bardzo prosta. Po pierwsze, jego współczynnik obrażeń jest naprawdę niski w porównaniu do innych pupili. Po drugie, każdy inny pupil ma 3 umiejętności podstawowe. Tylko burzowy jaszczur jest właśnie takim wyjątkiem, który tej umiejętności nie ma. I naprawdę można by brak tej umiejętności przełknąć, ale poziom obrażeń tej umiejętności podstawowej, poziom obrażeń talentu, który tutaj mamy 133 na 3 gwiazdkach, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo niski. Dla porównania mamy tutaj szafirowe smoczydło, które tych obrażeń ma więcej, a poza większymi obrażeniami szafirowe smoczydło może zaatakować nawet do 3 legionów naraz, no a taki burzowy jaszczur może atakować tylko jeden wybrany legion. Mniejsze obrażenia, tylko w jeden cel. Naprawdę nie powinniśmy nawet próbować porównać tych pupili do siebie. Jeśli chodzi o lodowego jaszczura, tutaj już mamy 3 umiejętności podstawowe. Niestety talent lodowego jaszczura pozostawia wiele do życzenia. Poza dosyć niskimi obrażeniami, które moglibyśmy kompensować efektem spowolnienia, minus 15% prędkości marszu na 3 sekundy, ten pupil ma zupełnie inny defekt, gdyż opóźnia wpadanie w szał naszych bohaterów. Tutaj macie urywek filmu z kanału, który naprawdę pokazuje wiele ciekawych rzeczy. Naprawdę polecam subskrybować oraz lajkować. No i tutaj możecie zobaczyć w raportach, że pupil opóźnia wpadanie w szał naszego bohatera, gdyż bohater wpadłby w 10 sekundzie w szał, no ale przez pupila wpada 2 sekundy później. No a pole walki zmieniło się w taki sposób, że im szybciej zadamy większe obrażenia, tym lepiej. Dlatego moim zdaniem totalnie nie ma miejsca na tego pupila. Zresztą szafirowe smoczydło zrobi dużo większe obrażenia. Walder pairs well with Velen. Velen's rage powers Walder's Frozen Star for massive damage and freezing, and Velen's Snowblind adds extra magic damage. Next we have the powerhouse duo, Walder and Lilia. Renowned for their synergy and unmatched AoE damage, they are arguably the game's strongest pair.
Włączmy napisy, żeby nie było niedomówień. No i znowu wprowadzają tutaj widzów w błąd. Jasne, taka para mogłoby sobie radzić całkiem dobrze, ale nikt nie poleci pary Waldyr-Lilia lub Lilia-Waldyr z tego względu, że obaj bohaterowie mają drzewko umiejętności, które jest jednym z najlepszych wyborów dla magów. Na początku gry w pierwszym sezonie mamy jedynie 2 bohaterów, którzy mają dostęp do drzewka umiejętności i naprawdę nie chcecie ich łączyć w jedną parę. Jakbym liczył wszystkie swoje sezony, to pewnie byłbym około 9 sezonu. No i w 9 sezonie mamy jedynie 3 bohaterów, którzy mają drzewko umiejętności. Dlatego naprawdę nie łączcie Waldyra z Lilią, natomiast połączenie go z Welynem jest świetnym wyborem. Lilię w takim wypadku możecie grać na przykład z Teją lub, co ciekawsze, z Ateusem, który jest naprawdę świetnym bohaterem dla każdego maga. Pair Walder with Atheus for boosted rage, defense, enemy debuffs, and protection from counterattacks. This duo excels in sustained damage and skill efficiency. Oczywiście Waldyra możecie połączyć z Ateusem, ale połączenie go z Lilią będzie na pewno lepszym wyborem, gdyż umiejętność Ateusa powoduje, że nasza para wpada częściej w szał, a co za tym idzie, zadaje większe obrażenia, a Lilia nawet po 2 latach jest nadal jednym z najlepszych magów. Dlatego chcemy, żeby to ona częściej wpadała w szał niż Waldyr. Lastly, Alwyn makes a great partner for Walder. As a master of slowing and debuffing, Alwyn weakens enemy troops and deals solid damage. Together, they create a powerful combo, enabling your forces to dominate the battlefield. Mega ciekawostka o Alwynie, używa go może 5% graczy, z czego 90% tych osób nie zdaje sobie sprawy, że jest to tak naprawdę najsłabszy wybór ze wszystkich dostępnych bohaterów. Which hero will join Walder? Enter the battlefield and let the magic begin. Thanks for watching. Like, subscribe and hit the bell for more Call of Dragons strategies. No i to tyle, dotrwaliśmy do końca. I jeśli chodzi o ten film, o kwestię merytoryczną, to zupełnie nie polecam się sugerować tym filmem. O ile wspomnienie o niebieskim artefakcie już uważam za błąd, to segment z pupilami jest jawnym wprowadzaniem w błąd. Jeśli chodzi o biznesowe spojrzenie, to naprawdę 200 IQ, bo jeśli ktoś zainwestuje mocno w bezużytecznego pupila, to prędzej czy później będzie musiał zrobić drugiego pupila, który faktycznie będzie się nadawał do gry. Jeśli chodzi o pomoc nowym graczom, to kompletna porażka. Nie róbcie tych pupili. Każdy nowy gracz, każdy stary gracz na pewno nie zawiedzie się, gdy zrobi szafirowe baśniowe smoczydło. Kwestia par również mnie tutaj nie zachwyciła. Raczej nikt nie łączy Waldyra z Lilią właśnie ze względu na drzewko umiejętności. Nie wspomniałem o tym wcześniej, ale w tej grze działa tylko drzewko talentów dowódcy. Podobnie jest z artefaktami oraz pupilami. Także tak to wygląda, z reguły nie łączymy Waldyra z Lilią, no bo w ten sposób osłabiamy nasz drugi marsz. Aczkolwiek jeśli bym miał stanąć w roli adwokata diabła, to Waldyr Lilia ma jedynie sens w pierwszym sezonie, gdy wasz Welyn, gdy wasz Ateus nie są jeszcze w ogóle rozwinięci, no to wtedy bieganie Waldyra z Lilią ma jakiś sens. Natomiast wraz z biegiem gry takiej pary nigdzie nie zobaczycie. Jedyny plus tego filmu to te przebitki, które mi się mega podobają i naprawdę są fajne. Niestety kwestia merytoryki pozostawia dużo do życzenia. Jeśli faktycznie chcesz zdobyć wiedzę na temat tej gry, co automatycznie przełoży się na lepsze wyniki w trakcie walk, to zapraszam do subskrybowania tego kanału. Ja będę się tu z wami żegnał, wiecie co robić, trzymajcie się, elo!